Jeroan wénten pengamen alit tanpa bia gitu. Tanpa bia, dados. Wénten nih ngadaan. Durung boleh waktu. Raja Sika, gitu. Dan masih becik, gitu. Ya. Yén sampun. Nista Madya Utama dan Kanista dan Nista. Kanista. Nggih, Kanista. Madya Utama énten ya berdua. Dina. Mul. Simul Ida Betara. Yén akéh madué pegadiné. Sebagian kecil, ya. Jadi, istilahnya, dalu margi atau nakti. Dan sepotong-potong dia mau pemahamannya, di mana mungkin, napi ya bakat ini. Kita ke mana, ke India, mana kamu udah itu apa, balik ke makan, balik ke itu, nah, ke Kesalahan kita lah tuh yang situ. Parikrama sané kalintang ring wargi titiang sampun taler nyungkemin sakadi atur sané wau, yan punika pamargi mantah mangda prasida nglantur titiang karya. Yan sakadi pamargi, duaning Ida né dumun nganganin parindikan titiang ring Kahyangan Dalem Banjar Anyar. Mangkin mawali titiang Ida atur titiang karya, Ida atur titiang wikanin, punapi sepatutné titiang nika ring jagi ngingkinan punika. Titiang mulih ja pacang akéh matur, Ida taler uning parindikan titiang sareng sami niki wantah maksu serah ring Ida, punapi ja sepatutnyané. Nah, yén minaban bénjang pungkuran, punapi nyén, duaning titiang taler kabanda antuk paridana, taler antuk kabanda galah, kénten taler kabanda antuk sakadi aab jagat puniki niki, mangda taler nyén ngwikanin punapi mangda titiang prasida nyén ngingkinan punika. Nggih, punika antuk titiang. Nah, ya, nak wénten kita tiga, wénten utama, madya, kanista. Ni utama niki. Ni sembilan, palet wénten. Ni utama nika wénten tiga, ni madya wénten tiga, ni alit wénten tiga, sapunika. Dados niki ni utama wénten tiga, ni cén kal ambil kemampuan dana sapunapi, nyukupi sapunika. Nah, nika dumun mangda kirang keto miyadnya ten katiutangan sapunika. Nggih, amun napi madué, amun nika anggén sapunika, nika ni utama. Nah, wénten mangkin yén ngambil utamaning utama nika kebunyen lima sapunika. Pakelem kalih, ring upacara tiga, yén ngambil né madya, kebo kalih, yén ngambil né kanista, paling alit kanista, makebo siki, ring selah wénten, sapunika. Nika sami utama. Kita wénten istilahné, napi wastané, cenikan kalian kita wénten, karena ampun, anu ya, napi dana kemampuan sapunika nika ni utama kemampuan niki. Nah, karena itu kita tuh asal dan pragat sapunika. Bulan Maret. Nika masih ngusaba dalem. Ngusaba dalem ya. Masih buku siki. Itu hutan barang-barang itu semua naik 10%. Mangkin kan sampun nyoba tali pun mangkin, napi antos. Bin suka ngalih. Titiang polih wonten ke negara. Nah, cara titiang, inalih patutnya sekitar 1,7. Yang sami siki ngangkam kita. Nggih, mangkin ten, titiang kan nglangkap usan titiang ring pengenteg, peselang titiang. Nah, nika, satu, dua, tiga, peselang, sanekan, ring wali titiang kita. Nggih. Oh, ngénten 8 April ngunggahang badan men-men wénten. Nggih. 21 April ngremekin, 23 April pembangunan. antuk 11 rahina karya, tan kadadosan nglaksanayang upacara ngaben, tan kadadosan ngwangun yadnya sajeroning otonan ring sasihan ring tiga bulanan. Yén pradé wénten kematian ngawit saking nuasén karya jantos mendak siwi, sang sané padem katanem biasa. Sakéwanten tan dados nepak kulkul, tan dados masadok ring klian adat. Cuntaka sajeroning pamesuan tigang rahina sané lianan tan. Ngawit saking melasti jantos tutug 11 rahina pradé wénten padem mapendem nyilib tan maapa-apa, cuntakané makadi ring ajeng. Yan wénten salah sinunggil panitia madué kapademan, yan ipun sedek ring pura, tan kadadosan budal. Yan ipun sedek ring umah, ngambil cuntaka tigang rahina, saha kadurin pamrascita alit sadurung ngayah ka pura. Pun nggih. Nggih. Taun. Ampura tiang, Ratu, wau pirakya ada ngwacén dudonan yadnya. Ten dados nika dengan nggih. Nika panikang tiang nika kecuali, mriki kecuali banten samuan, pemenakan, dan pun sami. Katan, madengen-dengen, pemenakan, samuan. Nika raris manyenu. Kénten manyenu. Ring tiga bulanan ring matatah. Nggih, nika ten. Nggih, ten, ya. Apa? Nggih, ten. Nika terserah panitia serati dados, nggih. Nggih. Ampura tiang. Ngirangin ring baktin damuh Ida. Nika tunas titiang ampura kan banget titiang niki, tiang namet pisan niki. Ko pencek lah ulah-ulah niki. Baosan niki kan wantanin wénten majanten antuk titiang ngiring Ida. Aduh. Gedé. Taman Sari. Mbok kéné Ida Paneman Buda. Termasuk banten kéné, apa dan nganyar. Nggih. Ida Rsi Pujangga. Kéné apa dan aban aja dan bantennya kan bocah lah anu ya, ngiring atuh. Aban-aban nyenu kan dari panitia. Oh. Nggih, ngatekan, nah, kali nggih. Nggih, kan itu anu kan tapini. Nika tapini, nika. Niki apit lawang, nika penetap. Nggih, nggih. Nika ngresidang. Nika penetap. Nggih. 180, bahaya. Pada kena itu, 180. Tapi kita niki, penetang. Penetang mana kali? Tak mana kali. Kali 1,5 meter. Itu ya, Mak. Pang ada margi, ntar. Bisa nyenang itu Betara Sedun, nah. 2,5 kan? 2,5 awak. Dari Angon. 1 meter 80. 1 meter kali 80, 80 ya. Terus, kan tawang. Apa? Itu keluar. Kan dulu ada. Sanga Surya, Sanga Surya Cening. Ini awet kan. 12, 14, 15. Ya, kayak pun 20 malu. Iya, kira-kira. Niki sami 2 meter, 2 meter. Dan maksudnya, niki nyidang sami. Niki nyidang yang mata nika. Nggih. Di mana diku yang mata di balé nika. Kita wur, niki balé timak niki. Balé timak niki. Taler ring angga prajuru sareng sami, sané taler baktin titiang, taler ring angga serati, lanang sané istri puniki, nyarengin rauh ring rahina sané becik puniki, sané banget pamasin titiang. Nggih, rikanjekan galah pinih becik puniki, titiang minakadi nganganin prajuru drué saking dalem. Nah, kawéntenan jagi pacang iring titiang aturang ayah sareng sami, nyanggra karya sané jagi pacang rauh puniki ring rahina Paing Galungan, menawi para panglingsir titiang ring para wartaka sauninga, riantukan karya puniki sané kabaos padudusan agung, ngenteg linggih manawa ratna madaging taur balik supah. Kalih Ratu Singgih Prana saking Griya Dalung. Kénten niki. Sané siosan punika menawi kantun ganggam ring manah, indik upakara banten puniki, cén sané polih ring griya, cén sané kakaryanin manut sakadi dresta iriki. Nika sané sandang patut blibang napi sami numbas, napi riantukan wénten bagas rati pendamping napi punapi. Nika sané taler becik. Pak Yanwi, ipun jagi pacang maturang malih pisan niki titiang mumpung matur, sampi sida ngamangguhang karahayuan lan karahajengan. Tan prasida yén titiang carca siki-siki, sapangrauh Ida Dané sareng sami. Sakadi uleman titiang ring rahina puniki wantah iraga nglanturang parindikan pidabdab pacang makinkin niki nangun karya ring luaran dalem Kahyangan Banjar Anyar. Duaning yaning baosan doh Pak niki karya duéné wantah sakadi pamargi niki kari doh, nanging nggih patut iraga siaga sareng sami napi-napi sané pacang patut pidabdaban. Ring rahina puniki titiang sané pinaka manggalaning prawartaka nunas sampura banget pisan duaning minab ring galah sakadi mangkin niki ring rahina Redité. Sinah sampun titiang ngugul kesibukan Ida Dané sareng sami ring suang-suang wisma. Minab wénten acarané mabuat ring keluarga, titiang nunas sampura banget pisan. Atur titiang Ida rauh niki sareng sami nyarengin peparuman ring rahina puniki. Pamekas sané mabuat pisan ring rahina puniki, inggihan sakadi sané sampun taler wau sobiahang ring manggala pamucuk dalem, wantah patut pisan, titiang wantah mapiteges malih. Sané patut sandang pikayunan ring rahina mangkin inggih punika, kapertama nika indik upakara. Upakara né sampun iraga cumpu sareng sami wantah nunas ring Ida. Nak lingsir nika ring Griya Dalem. Ané sampun taler iraga nangkil makasami panitia prajuru lan sané sios-siosan. Duaning sampun lintang nika sampun cumpu iraga kicén makadi pula pali lan upakara sané pacang katur niki ring luaran dalem. Inggih punika wantah karya agung ngenteg linggih, padudusan agung, malarapan antuk tawur balik sumpah lan manawaratna sakadi punika. Niki tahapan utawi ring genah utawi karya punika wantah kanistaning utama sakadi punika. Sarwaning sumpah puniki dumugi asuk kerta wara nugraha Ida Betara Dalem karahayuan, kadirgayusan. Mangda nénten wénten kapiamang rahayu sinareng sami. Jaga malih jebos. Jadi ring titiang lanturang pangresikan panglukatan. Nunas, mangda ngodar gitan druéné. Ané. Sané mantuk tetabuhan, nawi ledang mangku titiang, balon-balon memargi, riantukan makuéh pamargi pemerintahan, pemerintahan. Kalau wangi, kalau Banten, wénten Banten Keluar, wénten Banten Lengsoan. Kalau ring Ayaban Dua. Mangda siaga makam ring ajeng palinggih suang-suang. Durus. Nggih. Nah, Wayan, kemon tolong konfirmasi ya, ayah druéné. Né istri taler dan don batin druéné. Tan wénten kapiambeng. Manut ring pangaptin iraga sinareng sami. Nggih, durus. Pangayah, édang asap drué siaga, tiang nunas ring ajeng palinggih suang. Nggih, yén puput nomor, kapal siki-siki, sira nambah lima. Mangkin prayascita ring rai, prarai, durus. Yén sampun puput nata, malih jebos ilian pangresik druéné ngawit saking ring biukoan nggih. Biukoan, durmangala, raket nggih. Dados campur. Campur, dados. Biukoan punika taluh wénten taluh nika takep-takep nggih. Nakéb taluh nika berarti tangan dua sampun kersik. Ampun taluh né dua nika dakep. Né siki kan taluh siap. Taluh siap nika dakep. Dané mangku margiang siki tirta. Margiang siki dané mangku sirah tirta. Yang tetap. Kalanturang antuk puja Trisandya, kajangkepin antuk panca sembah. Panca sembah duéné ping lima. Ayo, margiang puput. Yén sampun puput mamargi tirta duéné sampun jangkep. Paripurna sampun. Om Ang Namah. Om Ung Namah. Om Trisandya mulai. Om. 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 Suda Déwa Mahadewa. Iya, Raja. Purusa pariyakasa. Sapa iya biantara suci. Om kesapa. Walaya suwasata siwa Brahman. Betul, mangké nganggé sekar pemula. Sumpang sekar duéné ring Karna. Taler sané banget suksmayang titiang. Sané wénten aturang titiang ring semeng drué ring ungkur puniki. Mangda ring ajeng pura pisan niki titiang ampura pisan ring angga sinareng sami, niki indik linggih. Apa niki? Di tower, ah. Waduh, bawa, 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 nah. Malih pisan niki ring Serati Dong Restu. Jero mangku titiang, prasanak dalem lan Perumnas, sané polih ngayah rahina mangkin kelompok wénten ring Prajapati, wénten ring Tungkung. Malih pisan titiang matur piuning ring para undakan Ida Betara, sanak dalem. Wayan Sudiana rauh ring jeroan jebos. Ada yang nunas bantuan saking prawataka pumucuk duéné, mangda nureksain ayah-ayahan ring caru wates désa. Ambil serati siki, uparangga siki, lan pamangku dué. Dédéng Mentika, Madé Suyatnya, Wayan Suwito, Mendanti, Pak Susiani. Tulis lagi kedua. Biukon, mamargi dumun madérék, dumun ke timur nggih. Ya, mangku ring sor mangda wénten yang enter siki. Tunas tenaga istri malih kalih niki. Sampun, Mama, sekarang niki. Nggih. Sekarang jebos niki. Iki bereret iki. Tapi ini lapangan iki. Jangan pakai gelas plastik, jangan keras doang. Ada bantuan itu, Bi? Kan metias-metias aku tadi di desa. Aku mangan di sini. Tak pikir ya, penting. Siaga niki masing-masing jagi wénten ngayab niki ring tapeni penyelesaian karya, pangrajeg, pangalang sasih, guru dadi mana wénten. Panula nika, Serat Tirta siraté nika wangi-wangi sané ngayab pausan. Saran tirta ring pamilet. Nggih, margiang mangkin panglukatan pinitya pamuspan jagi kamargiang tujuh kali. Nggih, margiang, margiang, nasi. Pas kali nasi. Tambah itu. Lamun ten becik anggé masker kan polih mau foto nggih. Sedurung muspa niki Ratu Pranda wénten nggih. Nggih sampun ngiring becik linggih mangkin sareng sami. Pranayama. Mangkin angkat piranti pamuspan, puspayang. Sareng asep. Om Puspa Dantaya Namam Swaha. Sané mangkin ukup prarai ping tiga. Kalih masrana antuk sekar, uleng kayun ring Ida Batara Siwa Aditya. Durus munggah. Inggih, tedun. Sembah kaping catur, masrana antuk kuangen. Niki mangda resik. Buta kala sané wénten niki mangda. Bicak pamargi gedé jero. Nggih, milah, milah ring milah niki. Niki riantukan mangda somya buta kala sané wénten ring jeroan puniki mangda suci genah ring Ida. Riantukan niki pacang aturang karya padudusan agung. Gumanti Ida setata prasida mapaica sekar suci. Éling, sambah-sambah niki ajaran dawuh sekar. Yé. Éling nyén sampun lintang punika. Kosong sanggah sami sané wénten niki bedauh caru drué niki. Kalebar makasami puniki riantukan caru pakeludan. Resik genah Ida makasami niki, mangda suci. Kalebar piranti pacaruan puniki ring pempatan sema. Katur, katur, katur. Ayo, ayo, ayo. Oh, ampun membayar, nggih, ampun membayar. Oh, biasanya tukang atas, tukang angkat, tak kuat. Biasa kancil. Nah, jaga jarak ini. Nanya. Ini masker. Taler koordinat. Siap. Dan nanti gini, gini, gini. Siap. Siap. Ya, jantan dumun. Saya sampai mohon kondisikan kendaraan tamu ini dulu. Pak, siap. Tiga gerobak akan menyusul ini, Pak, dari tiga gerobak. Andai kata sudah tidak memungkinkan. Sudah siap, ya. Patung kaput. Sané mustikayang titiang, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Badung utawi sané manggarin, sané mustikayang titiang, Camat Kuta Utara sané mustikayang titiang, Kapolsek Kuta Utara, Danramil Kuta, Kuta Utara, PHDI Kuta Utara, Majelis Alit Kuta Utara, Danrumpol PP Kuta Utara, Kepala UPT Puskesmas Kuta Utara utawi sané manggarin, sané suksmayang titiang, Lurah Kerobokan sané suksmayang titiang, Ida Bendesa Adat Kerobokan utawi sané manggarin sané suksmayang titiang, dané pemangku lian adat lan dinas Banjar Anyar Kaja lan Kelod, saha warga Pura Dalem Kahyangan Banjar Anyar Desa Adat Kerobokan sané tresna sihin titiang. Malarapan antuk manah garbita, titiang ngaturang parama suksma manah majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas Ida Betara Betari sané malinggih ring luhuring Pura Dalem Kahyangan Banjar Anyar, riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang prasida iring titiang makumpul iriki ring jaba tengah Pura Dalem Kahyangan Banjar Anyar, rikancekan nguasain karya agung, mamungkah padudusan agung, manawaratna lan tawur agung balik sumpah. Januari warsa 2021. Titiang ngaturang suksma ring Manggala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, kang sampun prasida rauh nagingin minakadi uleman titiang rahinane mangkin. Inggih wantah kadi asapunika riin. Atur piuning saking pamucuk Pura Dalem Kahyangan Banjar Anyar, Desa Adat Kerobokan. Inggih. Angayu bagia asung kertawara nugraha sangkaning sih pasuecan Ida, titiang sareng nayaka praja sinareng sami sampun prasida mapupul lan masadu ajeng ring genah utawi ring rahina sane becik puniki. Dumugi Ida setata mapaica sunar suci lan tuntunan, napi sane dados kaaptian titiang sinareng sami, gumanti prasida mamanggokan sane kabaos dirgayusa labda karya tur kasidanten. Kaping siki, nayaka praja saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sane dahat mustikayang titiang. Sane kaping kalih, nayaka praja saking Kementerian Kantor Agama Kabupaten Badung taler sane mustikayang titiang. Sane kaping tiga, Bapak Camat Kuta Utara taler sane wangiang titiang. Taler sane kaping empat puniki ring Kasatgas Gotong Royong Covid-19 sane sampun prasida rauh sane wangiang titiang. Raris sane kaping lima puniki ring Ibu Kepala Puskesmas Kecamatan Kuta Utara, taler sane wangiang titiang. Bapak Kapolsek Kuta Utara, taler sane kasumayang titiang. Bapak Danramil Kuta, Kuta Utara, taler sane baktin titiang. Punika taler ring Bapak Lurah Kerobokan sane wangiang titiang. Taler ring Ida Jero Bendesa sane nganganin puniki saking Ida Moncol Jero Kajangan kasarengan antuk panarikan, taler sane baktin titiang. Pamucuk prawartaka karya Pura Dalem Kahyangan Anyar-Anyar, taler sane baktin titiang. Raris ring serati ring pangabih prawartaka sareng sami, lanang istri, nenten prasida antuk titiang nyacah siki kalih, sane banget tresna sihin titiang. Karikanjekan galah pinih becik puniki, titiang ngrauh minakadi nayaka praja saking jagat Badung. Patut pisan titiang mapakeling ngindikang minakadi titiang saking pangayah Pura Dalem Banjar Anyar puniki jagi pacang ngwéntenang maparidabdab nangun karya padudusan agung, mamungkah ngenteg linggih, manawaratna lan madaging tawur agung balik sumpah. Nah, duaning asapunika, patut taler titiang mapakeling ten ja akéh nitih minakadi aam jagat sakadi mangkin puniki, menawi para atiti lan uleman sareng sami sampun pawikan, sampun sauninga indik kawéntenan jagat sakadi mangkin puniki. Sakémaon, dreda baktin titiang ring sesuunan sané wénten ring Pura Dalem Kahyangan Anyar-Anyar puniki nénten dados rered. Duaning asapunika, titiang sedek galah sané dumun mapaikatan antuk paruman kraman titiang, titiang kasungsun kahyangan mriki wénten kalih banjar, Anyar Kaja lan Anyar Kelod. Nah, yén gebogan krama titiang wénten majumlah 450 diri. Riantukan asapunika boya ja akéh titiang madué jinah, wantah titiang mapiturun ring suang-suang keluarga titiang mamedalang jinah 2 yuta rupiah. Mangda prasida titiang lanturang minakadi yadnyan titiang ring Ida Betara sané malinggih ring dalem puniki. Riantukan warsa sané lintang puniki saking Bapak Bupati taler sampun mapaica wantilan niki akéhnyané 1,5 miliar. Gumanti parhyangan puniki sampun becik pisan, duaning sapunika raris titiang nglantur indik kawéntenan baktin titiang ngaturang makadi yadnya ring Ida Betara, pangrastiti titiang puniki mangda digelis corona sané kabaos, sané wénten ring jagat puniki mangda digelis makilar, duaning dampak sosial sané jagi pacang kapanggih niki méweh pisan. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, lanang istri, titiang nglaksanain indik déwa yadnya puniki pastika sampun nénten lempas napi sané sampun dados geguat-geguat ring Guru Wisésa puniki, inggihan sané kabaos mabuat pisan niki indik prokes protokol kesehatan puniki. Inggihan punika patut taler titiang mapiuning, inggih punika indik spanduk, banner, cuci tangan sané patén lan portabel niki ampun taler titiang siaga, hand sanitizer, taler masker, tetep titiang mapakéling sampun indik menjaga jarak sané kabaos ring media cetak, televisi puniki, éling sareng sami pesan Ibu sampun mawanti-wanti titiang. Mugi-mugi kawéntenan punika gumanti prasida iraga nemuang sané kabaos séhat rahayu, kénten. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, titiang minakadi prajuru taler juru ayah ring Pura Dalem Kahyangan Anyar puniki ngrauhang minakadi neyaka praja saking jagat Badung, nénten surut-surut titiang lungsur tuntunan pamargi indik jejangkepan titiang ring prokes puniki sampun menawi doh kakirangané, duaning asapunika titiang mawanti-wanti nglungsur cén sané kabaos patut jagi pacang margiang titiang, gumanti yadnya titiang kamargiang, sané kamargiang titiang gumanti prasida ngamanggihang karahayuan. Inggih, ring para aditi lan uleman sareng sami, mangda titiang lali indik pamargi dudonan parikrama titiang ring Pura Dalem puniki menawi ring tanggal 29 Desember sampun titiang ngamargiang upakara matur piuning ring Ida Betara makasami, raris sané mangkin, niki titiang jagi pacang ngawit nuasin karya. Makasami puniki krama panyusun Kahyangan Anyar puniki iring titiang ngrastiti nunggilin pikayun gumanti prasida napi sané acepang titiang sareng sami prasida ngamolihang karahayuan. Sané dados anggén titiang yajamana niki wantah Ida Ratu Singgih Pranda saking Griya Dalem. Ida ring tanggal 29 iring titiang muput ngantos mangkin. Puncak karya titiang, nah, niki puncaknya dados ring Painggalungan Rahina Sukra tanggal 16 April tahun 2021. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, nayaka praja sané dahat kasumayang titiang. Amunika prasida antuk titiang naging galah sané becik puniki pamekas, undangnyané titiang sinareng sami sané magenah ring iki nénten surut-surut nglungsur petunjuk-petunjuk tuntunan indik kawéntenan jejangkepan ring prokes puniki. Sinah makuéh kakirangannyané. Duaning sapunika, titiang tan lali nglungsur agung rena sinampura. Duaning sapunika, galah puniki maka wasanang atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, durusang. Ring pamucuk Satgas Covid ring Désa Adat Kerobokan. Sadéréng titiang matur, izin buka masker. Ngiring iraga sareng sami nénten surud-surud ngaturang parasuksmaning manah ring pasuécan Ida Batara Batari, pamekasnyané ring Ida Batara sané malingga malinggih ring Pura Dalem Anyar-Anyar niki, riantukan iraga sampun kapaica kénak rahayu tur sapisanan nunas pamargi mangda karya duéné sida mamargi antar, labda karya, sida karya, sida sidaning don, malarapan antuk pangastungkara duéné. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung utawi sané ngangganin, nénten taler ring PHDI, ring Dinas Agama, taler ring Bapak Camat Kuta Utara, ring nénten sané Pak Lurah Kerobokan, suksma sampun nyarengin, taler ring Ida dané sareng sami niki taler sawitran titiang ring pamucuk utawi manggala ring Pura Dalem Anyar-Anyar sané sawitran titiang ring Petajuh Tiga ring Désa Adat Kerobokan, nyidangin ilang ring palemahan. Nah, titiang suksma ping banget niki antuk galah sané kapaica ring titiang, riantukan aab jagat sakadi niki sampun Kerobokan beberapa kali mengadakan upacara kegiatan keagamaan, inggih punika ring Pura Dalem Kerobokan, sampun sida mamargi antar ring Jero Kajanan, taler sampun mamargi antar ring Jero Kawan, sampun taler sida mamargi antar, lan yang terakhir nika ring Pura Dalem Dukuh, Dalem Kahyangan Dukuh, sampun astungkara setelah 14 hari nénten wénten klaster kegiatan keagamaan. Niki makacihna kegiatan adat dan budaya ring Désa Adat Kerobokan nika secara tegas kita nyatakan tidak terjadi klaster. Napi mawinan sakadi nika, riantukan makasami sinergitas antara pemerintah, Satgas Covid ring Désa Adat Kerobokan, Babin Bina Mitra, pecalang, pamucuk karya lan prajuru karya nika bahu-membahu berkolaborasi untuk menjaga kesehatan kita di tengah pandemi. Nah, niki titiang madué Satgas ring Pura Dalem Anyar-Anyar niki wénten Pak Subawa, wénten taler Gus Wiro, sampun terus berkoordinasi dengan titiang, dengan Satgas ring Désa Adat niki tiang lihat banner, spanduk niki mulai dari ngranjing, medal, tidak berkerumun utawi jaga jarak, selalu menggunakan masker, hand sanitizer, dan juga tidak posting di sosial media. Nika sampun tiang cingak tertib pisan. Taler titiang miragi sampun mungkin puluhan kali ngawéntenang parung-parung, tiang yakin dan percaya kegiatan niki akan berjalan sangat becik. Malih niki sampun waged-waged niki wénten Pak Kadis ring Dinas Pemadam, wénten juga niki Ibu saking dokter nika yang juga koordinator tim kesehatan dan juga cuitan-cuitan titiang, tiang lihat niki tokoh-tokoh niki ngiring menjadi contoh, tidak hanya memberikan contoh. Nah, niki role model ring Désa Adat Kerobokan niki di tengah Covid yang sudah menembus 1 juta niki, jadi angka psikologis ampun tembus. Bahkan BOR nika, bed occupancy ratio di ruang ICU nika sudah terisi lebih dari 86%, dan kita di Badung nginjem ke Prime Bis dan juga sampai dengan ring Bali Bed lantai 2 sudah juga kita pakai. Dan inilah, dengan alat yang sangat terbatas dan dengan tenaga medis yang sangat terbatas dan juga dengan komorbid penyakit penyerta nika, dengan musuh yang tidak kelihatan niki titiang nunas ica ring Ida dané sareng sami, niki adalah keadaan yang extraordinary, keadaan yang luar dari biasanya, harus kita sikapi dengan sesuatu yang di luar dari kebiasaan kita. Nah, niki tatanan kehidupan adat budaya era baru niki, niki sampun titiang taler juga miragi bahwa beberapa kegiatan upakara lan upacara, baik dari segi rangkaian maupun waktu nika sudah dikemas sedemikian rupa sehingga akhirnya bisa tetap upakara upacara sané undang-undangnya mamargi antar tapi aman Covid. Nah, nikilah kondisi prokes niki yang harus kita jaga winunga titiang ngasikin segara sareng sami niki. Dan taler untuk kegiatan seperti rapid test nika yén mrasidayang niki wénten Pak Yan Wargiko, wénten taler sané ngetangin ring PMI Badung nika sampun sayaga. Untuk juga penyemprotan desinfektan nika taler sampun sayaga ngiring iraga madué sareng sami titiang ring Satgas Désa Adat Kerobokan ngwidangin delapan pura dalem, 50 banjar dengan 63.000 kepala keluarga nika sampun membuktikan koordinasi komunikasi baik dengan TNI, Polri, Satpol PP, dengan sidak terakhir yang kita adakan di perempatan Kerobokan itu dengan tes rapid antigen nika tidak ada yang positif. Tapi niki kegiatan zona masih terus bertumbuh. Tadi pagi titiang wéntenan penyemprotan desinfektan ring Banjar Pengipian, nika ada dua klaster keluarga, dan juga saat ini ring Banjar Taman wénten taler klaster. Nah, niki titiang hanya menyampaikan, ten menakut-nakutin, niki adalah kita tidak bergejala niki akéh pisan. Dan juga saat niki teman tiang sendiri masih berjuang di ICU yang sudah 15 hari tidak sembuh karena organ paru-parunya nika tidak berfungsi maksimal, harus dibantu dengan oksigen, dengan ventilator, dengan high flow kanal nasal, nika yang tidak bisa didapatkan dan hanya punya rumah sakit yang rujukan aja yang punya, bahkan Siloam, Kasih Ibu sudah nyerah. Nah, niki ngiring iraga sareng sami, nunas ica ring Ida Betara sami, sesuunan, dan juga panitia prajuru riki ngiring suntik dengan vitamin atau setiap hari minum vitamin C 500 miligram minimal itu untuk menjaga kesehatan iraga. Karena niki pasti prajuru fisik, mental, psikis, tenaga, waktu, pikiran, energi nika pasti terkuras. Nah, niki sampai dengan menemukan orang yang berumur, orang yang komorbid, di situlah gejala nika akan timbul. Atau paling tidak hanya gejala ringan, hilang indera penciuman, indera pengecap, itu udah ciri khas Covid nika. Nah, niki nanti pada saat rapid test nanti itu akan ketahuan secara screening H-1 atau H-2, H-3, kita akan adakan rapid test dan di sana akan ketahuan bahwa rapid test niki hanya sebagai petunjuk awal, bahkan di antara kita sampun wénten antibodi yang meningkat, ada deteksi virus dari tubuh kita yang sudah bereaksi. Nah, niki sebagai sinyal awal bahwa iraga sampun ada terdeteksi. Nanti kan dilanjutkan dengan antigen dan swab. Nah, nika indayang karantina mandiri atau rujukan di rumah singgah atau yang bergejala nika ke rumah sakit. Nah, nika. Mogi-mogi ring bulan April nika sampun mulai mereda, tingkat vaksin tahap 2 sudah mulai dilaksanakan, tapi niki baru tenaga medis kemanten, belum semua. Dan itu pun setelah vaksin tahap 2, 30 hari kemudian baru vaksin nika antibodi bisa berfungsi secara optimal. Nah, itu bukan berarti wénten vaksin, sudah divaksin sekali dan kita bisa leluasa untuk tidak berjaga jarak dengan tanpa prokes. Nah, nika sampunang ilo-ilo, yang sudah menyaksikan sekali ketika salah satu orang tercinta kita keni Covid dan nénten bisa diselamatkan, itulah saat terakhir kita melihat orang yang kita cintai. Yang sampun lebih dari lima kali niki ring dalem, ring setra, ring wewidangan Kerobokan menyaksikan kepiluan yang luar biasa. Artinya kita hanya melihat dari jauh ambulan dengan orang memakai pakaian hazmat mengantarkan orang tercinta kita ditaruh di peti dan dibakar, tidak kita bisa melihat jasad terakhirnya, bahkan nyiramin ten. Gitu. Niki patut iraga sayaga, itulah kecanggihan Covid niki tidak kelihatan, tanpa gejala sampai akhirnya orang tercinta kita yang bergejala, yang komorbid itu akhirnya meninggal pelan-pelan. Tapi niki persentasenya kan masih kecil, tidak sampai dengan 20%. Cuman dengan 1 juta angka, kalau di-tracing, testing, dan treatment itu pasti akan lebih banyak lagi. Dan niki ada di antara kita, di sekitar kita, bahkan di tubuh kita. Niki titiang nunas ping banget, jaga winungu titiang ngasikin segara ring Ida Dané sareng sami, panglingsir titiang sareng sami niki sané wénten riki ngiring titiang ring Satgas Covid Gotong Royong Désa Adat Kerobokan, napi malih wénten prajuru titiang, panglingsir titiang ring Banjar Anyar Kaja dan Banjar Anyar Kelod, sampun 11 bulan dari awal ngiring Ida Dané niki untuk mengedukasi, mensosialisasikan sampai dengan PPKM jilid 2 niki yang sekarang dari surat edaran Pak Bupati hanya boleh sampai jam 8 malam kémanten. Jadi ten wénten terang bulan mungkin ten wénten, jadi terang matahari ya, karena sudah siang niki, apalagi dengan kondisi ekonomi yang saat niki ngiring kita bantu pemerintah, bantu diri sendiri, bantu keluarga, jaga negara niki dengan protokol kesehatan. Niki Badung hampir 80% dari PAD-nya di pariwisata, tentu sangat terpukul. Kita semua sedang menderita, sedang suffering, sedang kondisi sulit, jaga imunitas, tetap bergembira, happy-happy, berjemur. Nika gimana nika? Jaga jarak. Nah, niki memang sangat sulit. Dan yang terpenting titiang nunas, niki jangan posting ring sosial media. Nggih. Niki titiang nunas ring pecalang druéné, kami tim sosmed ring Satgas Covid taler, nika kalau sudah sampai terposting di sosial media, niki langsung di tingkat pusat akan atensi. Bahkan Polsek, Polres, Polda, Mabes nika akan atensi untuk nika. Nika, nah, kemarin ada dua kasus ring Pura Dalem Dukuh, itu kita sampai jam 1 malam mencari orangnya posting nika untuk kita DM dan suruh kita delete. Karena niki sampun, jangan sampai kalau sudah terviralkan niki kaon dadosnya raga mayadnya. Niki nunas wanti-wanti, wénten ampun dilarang foto nika, niki ngiring sayaga sareng sami. Nika titiang mapungatur, di pek wénten sané tan manut ring ajana, titiang nunas agung pangampura, ngiring titiang ring Désa Adat Kerobokan, ring Satgas, nyarengin mangda punapi dan pamargi karya niki sida mamargi antar, mangda karya sida sidaning don tur aman Covid. Inggih. Pinaka wasaning atur, puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ring Ketua Satgas Covid Kecamatan Kuta Utara, sané sampun ngicén aturang titiang parikramane mangkin sembrama wacana saking Inggih, matur suksma antuk galah sané kapica ring titiang. Pinih ajeng durung titiang matur-atur, lugrayang titiang ngaturang pangaksama. Sajeroning titiang nganganing manggala dinas wau. Sajeroning pangrauh titiang nganganing manggala dinas kebudayaan wau tadah telat akidik, santukan titiang wénten, napi wastané, tugas melengkapi syarat perpajakan ring kantor pajak sapunika, yang bersangkutan harus hadir, tetap. Ampurayang pisan, indik ngalahi wau. Sadurung titiang matur-atur, ngiring tan sulut-sulut, nunas ica ring Ida Betara, ring Kahyangan Dalem, Dirjen Banjar Anyar Kerobokan. Dumugi ja napi sané kaaptiang antuk pamibi, panyungsung pura sareng sami jagi ngaturang karya, namung yadnya, sida mamargi antar, labda karya, sida mapaica karahajengan ring iraga sareng sami. Malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih ajeng jero mangku menawi wénten ring jeroan pura sareng sami sané wangiang titiang. Panitia karya utawi prawartaka karya sareng sami sané wangiang titiang. Asapunika taler sané pinaka pimpinan titiang ring kedinasan, Bapak Wayan Wirya, sapisanan menawi napi wastané panyungsung puniki Kahyangan Dalem sané wangiang titiang. Bapak Kapolsek Kuta Utara utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Bapak Danramil Kuta Utara utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Bapak Kandep Kementerian Agama Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Bapak Camat Kuta Utara sané wangiang titiang. Bapak Lurah Kerobokan, nggih, sané wangiang titiang, aduh, Agung. Atu Agung Bendesa Adat, menawi sané ngangganin, taler sané wangiang titiang. Prajuru dinas adat lan adat, sareng sami, sané nénten ida atau titiang nyarja sepi kalih. Maka sami sané wangiang titiang. Pamekas, pamucuk ring Ketua Satgas Gotong Royong Désa Adat Kerobokan, sané wangiang titiang, naler pamucuk Ratu Ida Dané krama sinareng sami. Sané wangiang titiang, sané tresna sihin titiang. Titiang nyinahang angga, inggih riin sadurung matur-atur, pesengan titiang Ida Bagus Gede Arjana. Titiang tugas ring Dinas Kebudayaan, ring bidang sejarah dan cagar budaya. Sané patut nyanggra ri sajeroning surat keterangan terdaftar pura-pura duéné, taler nyilehin minakadi kawéntenan cagar budaya sané wénten ring jagat Badung. Ring galah sané becik puniki, manggala Dinas Kebudayaan menugaskan titiang nyelegi linggih dané, riantukan beliau polih tugas nyanggra ri sajeroning upacara magpag toya ring Pura Bratan, Bedugul. Sapisanan menawi ngaturang punia lan upakara. Nika mawinan titiang ditugaskan nyanggra minakadi ngrauhin ri sajeroning karya ring rahina sané mangkin, kadi atur panitia karya wau, pelaksanaan nguasain karya, sapisanan naler pawarah-warah saking Guru Wisésa jagat Badung, awit saking Dinas Kebudayaan, awit saking kecamatan, naler saking Pak Kapolsek, Danramil, utamanya saking Satgas Désa Adat ini. Titiang matur suksma ri sajeroning galah puniki, menawita galah-galah sané sampun lintang, prajuru désa adat duéné ring magenah ring makudang-kudang karya sané katur ring parhyangan-parhyangan duéné ring wewidangan jagat Kerobokan, sampun prasida masadu ajeng ring Dinas Kebudayaan, naler ring kecamatan, sané pinaka polih tugas saking Bupati Badung memverifikasi indik kawéntenan protokol kesehatan ring suang-suang désa adat sané nangun yadnya. Titiang matur suksma pisan riantukan menawi prajuru lan panitia karya sampun sida raris negepang minakadi napi sané sampun katur iwau, awit saking panitia karya rauh ketua Satgas Covid duéné. Sampun pirengang titiang, piragi titiang iwau sampun siaga pisan. Awit saking genah cuci tangan, raris napi wastané, jaga jarak, lan napi wastané mengatur genah iriki imbauan, banner, lan sané tiosan sampun tegep utawi siaga pisan piragi titiang wau. Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, di sajeroning nyanggra yadnya sané pacang katur iriki ring Kahyangan Dalem duéné, nganutin aab jagat sakadi mangkin inggih punika pandemi Covid-19 utawi Covid-19, Guru Wisésa ring jagat Badung nyumpunin pisan di sajeroning Ida Dané ring sajebag jagat Badung ngaturin karya. Guru Wisésa nénten melarang utawi nyutetin. Ida dané pacang ngaturang yadnya. Sakémaon napi sané dados pawarah-warah Guru Wisésa ring jagat Bali, dalam hal puniki Gubernur Bali, sané sampun ngamedalang surat edaran 01/2001, rauh ke 02 diperpanjang. Ring galah sané mangkin ngawit tanggal 26 Januari sampai 8 Februari. Naler, napi wastané dipertegas malih sareng surat edaran saking Bapak Bupati, nénten iwang nomor 443361. Surat edaran punika menawi sampun katur ring panitia karya saking, napi wastané, pemerintah kecamatan, saking Bendésa Adat duéné, taler sampun kagamel antuk Satgas Penanganan Covid Désa Adat Kerobokan. Nah, nika nyandang pisan kasobiahan majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami, di sajeroning pacang nyanggra karya ring Kahyangan Dalem puniki. Aturin titiang, pitegesin titiang, menawi sampun sami ngawikanin indik surat edaran Bapak Bupati, cutetan titiang di sajeroning ngaturang upacara Déwa Yadnya, sapunika, wantah dipertegas oleh surat edaran 443 wau, mangdané ri sajeroning ngaturin yadnya, Ida Dané titiang ring sajebat jagat Badung, pamekas iriki ring Banjar Anyar, ring Kahyangan Dalem, sané jagi ngaturin yadnya, mangda sida yukti-yukti ngelebin mentaati mematuhi sané kabaos surat edaran saking Gubernur lan pemerintah Kabupaten Badung utawi Bupati Badung. Inggih punika, Déwa Yadnya katur kalaksanayang utawi dibatasi, kacutetin antuk kapertama, sulinggih sané muput, kaping kalih pemangku, kaping tiga serati banten, kaping empat pengayah. Kacutetin jumlahnyané nénten dados lintang saking 50 diri. Aturin titiang di sajeroning ngaturang yadnya sané mautama puniki, menawi manut édan karya sané jagi mamargi, dumugi ja ring galah puncak karya puniki, pandemi Covid puniki sampun sayan-sayan reda utawi sayan-sayan ngicalang. Di sajeroning Ida Dané ngaturang yadnya ring Kahyangan Dalem puniki, mangda sida raris prajuru duéné nitenin minakadi nganutin surat edaran Bupati Badung. Tunas titiang, wanti-wanti titiang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, di sajeroning pacang ngayah nyarengin ngilenin yadnya utawi rauh jagi muspoyang karya, mastikayang dumun saking suang-suang angga enak utawi sehat. Nika sané penting pisan. Bilih-bilih Ida Dané sida raris nyihnayang kesehatan punika antuk rapid test antigen utawi swab. Nah, nika becik pisan. Sasampun raris sida mastikayang Ida Dané sehat, wau raris ngrauhin genah karya puniki. Nika sané kapertama aturin titiang. Napi mawinan sapunika, riantukan Ratu Ida Dané titiang sané pacang tangkil ngayah utawi muspoyang karya duéné puniki, mangda yukti-yukti merasa aman, tidak membawa penyakit dan tidak menularkan penyakit sareng Ida Dané sané tiosan. Nika sané tunas titiang. Naler ri sajeroning yadnya puniki, tunas titiang Ida Dané sareng sami yukti-yukti sida nginutin sapunapi pawarah-warah saking panitia karya, pawarah-warah saking Satgas Covid, pawarah-warah saking Guru Wisésa Jagat Badung. Napi ké nika? Pawarah-warah punika kadi atur panitia karya Satgas Covid wau sampun jelas utawi tinglas pisan. Inggih punika rauh ring genah karya, Ida Dané sampun dipersilahkan ngwajikin tangan dumun, cuci tangan dumun, raris tes suhu badan, utawi mersihang tangan duéné antuk hand sanitizer. Nénten lali naler ring wewidangan yadnya nunas titiang mangda kapastikayang olih panitia karya kasarengin antuk Satgas Pengamanan Covid puniki mangda sida disemprot disinfektan. Nyabran rahina ngawit karya. Nyabran rahina sasampun puput karya naler. Nika sané tunas titiang. Raris ri sajeroning ida danen titiang ngayah nyanggra ri sajeroning karya puniki genah muspa naler mangda sida katur sampun majarak sakadi sané sampun kadartayang wau. Naler ritatkala ngranjing lan medal sampun mabinayang genahnyané puniki. Nglantur malih, ri sajeroning ida danen titiang pacang ngranjing muspa, santukan kacutetin pawilangannyané wantah 50 diri, tunas titiang panitia karya, kadi sané sampun piragi titiang, piragi titiang, makasami sampun nganggén label utawi tanda pengenal. Tanda pengenal puniki saking Dinas Kebudayaan, wanti-wanti titiang, mapikenoh pisan ri sajeroning ida dané ngirangin indik kerumunan. Sang sapasira ja sané polih ngayah, patut nganggén label puniki. Sang sapasira sané jagi nangkil ka pura, naler nganggén label puniki. Watesnyané nénten dados lintang saking 50 diri. Di sajeroning ngaturang ayah lan sajeroning ngaturang muspa. Nika tunas titiang mangda prajuru utawi panitia karya sareng Satgas Covid duéné yukti-yukti sida raris mitegepin, mempertegas majeng ring Ratu Ida Dané titiang sané pacang rauh tangkil ring Kahyangan Dalem puniki.